Яҡшылыҡ тураһында әкиәт. Борон заманда йәшәгән ти әбей менән бабай. Әбей бик матур ашъяулыҡтар, ҡулъяулыҡтар сиккән, ә бабай ағастан ҡалаҡтар, һау-табалар яһаған. Көндәрҙең бер көнөндә бабай эшләгән әйберҙәрен тоҡҡа тултырып, баҙарға сыҡҡан. Баҙарҙа уның әйберҙәрен бик тиҙ һатып алып бөткәндәр. Шуға бабай бик ҡыуанып ҡайтырға сыҡҡан. Ҡайтып бара, бер урманға килеп етһә, ҡаршыһына бер ҙур бүре килеп сыҡҡан. Үҙенең хәле бөткән. «Бабай, зинһар өсөн, ҡотҡар мине, минең артымдан һунарсылар баҫтыра», ти. Бабай: «Ярай алай булғас, әйҙә, бынау тоғ өҫтөнә инеп ултыр», тигән. Бүре йәһәт кенә тоҡ өҫтөнә инеп ултырғас, һунарсылар ҙа килеп еткән, ти. «Һаумы, бабай, бында бер бүрене күрмәнеңме?» тип һорайҙар. «Юҡ шул, бер бүрене лә күрмәнем», ти бабай. «Ярай алай булғас, беҙ артабан сабайыҡ», тип ултырып аттарға артабан сапҡандар. Һунарсылар китеүе булыу менән тоҡтан бүре килеп сыҡҡан да: «Ха-ха-ха! Хәҙер, бабай, инде мин һине ашайым», тигән. «Һа, яҡшылыҡ өсөн шулай яуап бирәләрме ни? Яҡшылыҡ өсөн яҡшылыҡ менән яуап бирер кәрәк», тигән. «Әйҙә улай булһа, киттек минең менән», тигән бүрегә. «Юлда осраған һәр береһенән һорайбыҙ, яҡшылыҡҡа нимә менән яуап бирер кәрәк?» тип. Яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ менән яуап бирер кәрәк тимәһәләр, һин мине ашарһың, тигән. «Әйҙә», тигән бүре. Былар икәүләп артабан киткәндәр. Китеп баралар. Ҡаршыларына һыйыр осраған. Һыйырҙан һорайҙар: «Һыйыр, яҡшылыҡҡа нимә менән яуап бирер кәрәк?» Һыйыр әйтә: «Бына мин хужаларымдың өҫтәленә һөт, май, ҡаймаҡ биреп торам, сөнки улар мине бик һәйбәт ҡарайҙар. Шуға яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ менән яуап бирер кәрәк», тигән һыйыр. «Ярай алай булғас, әйҙә артабан киттек», тигән бүре. Икәүләп китеп баралар. Ҡаршыларына бер эт килеп сыҡҡан, ти. Эттән һорайҙар: «Эт, яҡшылыҡҡа нимә менән яуап бирер кәрәк?» Эт: «Әллә, һеҙҙә нимә менән яуап бирәләрҙер, аныһын белмәйем. Миңә шуныһы ҡыҙыҡ. Бына һин, бүре, бик ҙурһың бит инде. Нисек былай бәләкәй генә тоҡҡа һыйҙың?» ти. Бүре әйтә: «Бик еңел», ти. «Яҡ, ышанмайым», ти. «Бына ҡара», ти. Бүре йәһәт кенә тоҡ өҫтөнә инеп ултыра. Ә эт оҙаҡта уйлап тормай, тоҡтоң ауыҙын бәйләп тә ҡуя. Шулай итеп, бабай этте өйөнә алып ҡайтып китә. Эт тоғро дуҫ булып ҡала, ә әбей менән бабай уны яҡшылап ҡарап ашаталар. Шулай итеп, балалар, яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ менән яуап бирер кәрәк. Яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ менән яуап бирһәң, дуҫ-иштәрең дә күп булыр. Шулай итеп, тыныс йоҡо.